Arkadaşlar, şimdi bu kapı fitillerini değiştirdiğimiz zaman, tamam mı? Bu eski fitillerin şu sünger bölümlerini, bakın şu sünger bölümlerini kopartın. Şöyle boş hale getirin. Gördünüz mü? Boş hale. Sonra bunları bu kapıya yerleştirin. Bakın. Boydan boya yerleştirin. Ben kısa kestim mouse'dan size sırf göstermek için. Yukarıdan aşağıya kadar kesin. Sonra bakın kapıyı kapattığınız zaman. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradaki aralık da kapanıyor. Yani eski fitilleri de böyle değerlendirin. Daha ne diyeyim size ben? Daha ne yapayım yani? He?